Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. فلقد قال المولى سبحانه وتعالى: فهل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، نبي الأمي، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin Salim selaku pimpinan majelis dan pimpinan pondok pesantren, pendiri, pengasuh, yang mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan dan keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para nini, mami, tokoh agama, tokoh masyarakat, ampura ayahanda, tuan guru, segenap hadirin dan hadirat jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur tengiring panjatan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih ican pelungguh kesehatan bareng kesempatan sehingga boleh hadir pada siang niki dalam rangka kita sama-sama menggapai ridha dan maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mudah-mudahan kehadiran pelungguh di tempat niki dicatat sebagai amal jariah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam ngiring aturan kehariban baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kita sama-sama bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, kebetulan endah tiang baruq pas zohor niki tulak leq Gili Trawangan. Laguq tiang yaq ceritaq pengalaman saq tumben-tumben ke joket tu. Tumben-tumben jok Gili Trawangan. Saq sampun jok Gili Trawangan jok Bunu Ikan. Baruq teturun doang leq, ape aran? Kapal boat no? Ya aran. Buk paran jaq ndeq leq Lombok taoq kah. Siq paran jaq to leq Eropa taoq, leq Amerika ke taoq teni. Soal ie loeqan dengan duah, ie loeqan turis. Nggih? Ie loeqan saq bodak-bodak keno. Si loeq dait kenike mu, alhamdulillah. Baruq-baruq saq dateng jaq, napi unit ni ndeq taoq tetutup diriq, ie gentayangan doang soal. Mite tu kurang-kurang kuat iman, jaq jok noto, la ilaha illallah, ruan. Mesaq-mesaq meni tan belelet otak. Musik ndeq semel meni doang, tak, ya. Amun tumben-tumben payu wiq jok Gili Trawangan. Mu yaq tujuan jaq sebenar at leto ngaji, at leto dakwah. Yaq leto dakwah. Soal lamun taq bedasan memang dunie jaq luar biase. Luar biase, wah baraq idap ndeq te leq wilayah Lombok. Lamun leq Gili Trawangan tot kene leq Lombok, taoq kenaqan. Lamun leq Lombok tot kene Gili Trawangan, salaq. Kembeqn karena Gili Trawangan tame leq wilayah Lombok. Laguq Lombok ndeqn tame leq wilayah Gili Trawangan. Sang ie jage ton bekadu, paling perlun, paling bekadu manik Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nazratu sahmun min sahmi iblisul la'in. Faman ghadda basarahu an mahasini imra'atin lillahi, awrathahu Allahu alaihi halawatan ila yaumi yalqahu." Mu ie saq sulit gati saq nike jaq. Wika mertin. An-nazratu, base Deside Nabi, au kama qala Rasulullah, "An-nazratu sahmun min sihami iblisul la'in." Terutame jamaah laki, saq bedoe-bedoe selaki no tu ten begawean. Perlu pembacaan hadis niki. Pandangan itu adalah anak panah beracun dari anak panah iblis yang terkutuk. Faman ghadda basarahu an mahasini imra'atin lillah. Sai-sai tunduqan pandangan nunduk leq julun dengan nine. Mame tu susah niki. Lillah, laguq semata-mata karena Allah, awrathahullahu alaihi halawatan ila yaumi yalqahu, yan tewarisan, yan tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala kenikmatan iman, kenikmatan di dalam diri dengan niki sampin bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq baraq unik saq baruq, inaq, berembe-rembe tetep jagaq diriq, ndeq nape dengan Eropa doang, dengan Lombok milu-miluan masih besi ngeledo, ha. Mukbaran dengan Malaysia ruen kan, arani mirip-mirip ruen dengan Malaysia, konteq tan beselane baraq dengan barat no atas, sengkan kan nak berjodoh, mare-mare ngeraos mu dengan Lombok. Ubaram di Islam. Islam mu dengan Lombok, meno jaq entan dengan mu, meno entan milu. Nah, ye saq teparas pasti dengan toaq laeq. Ye saq tetakutan siq dengan toaq saq laeq, lamun wah leq Lombok ni, ape ni, Tuan Guru? Dateng ke die bedok no. Lamun wah dateng kau bodak ni. Ye tande-tande die nyedaq wah dateng kau bodak, kau bodak ni. Tejauq siq ke die bedok. Mangkat milu-miluan ite. Ni araq endah lebih parah, sampun haji. Haji niki. Hajah meno. Hajah wan taq jari hajah. Ye masih jaq enges. Laguq ndeq naraq ruen wah jari hajah. Besi ngeleq. Hajah. Ye mesti daq, oh, sampun jaq merariq kan laguq aran jaq dengan mesti bajang. Wan hajah, lembar haji. Niki nine. Mu besane, besane konteq menges. Lamun masih normal, baraq Tuan Guru Nurdin Salim jagaan. Nggih, ampure Tuan Guru, silaq bae. Kecuali nak jogang, jaq. Ndeq nak meneh dengan jogang doang masih. Lamun wah atah, uni teparan, atah, uni teparan, Tuan Guru. Wah kah naraq nafsu, natusang wah maraq Syekh Abdul Qadir Jailani, jaq balik ndeq. Laguq namun tie entan jaga tayangan niki jamaah haji sampun hajah. Mun napi mauq nak lembar haji. Mangkin niki jamaah, mangkin niki bulan haji. Jamaah keluar berangkat haji. Ape kene tulak-tulak haji ndeq naraq perubahan. Niki contoh, ye lueq saq maraq niki. Mule bekerudung, ape saq sin kecewe? Engkah bekerudung, padahal sampun lumbar haji. Berarti tanden haji ndeqn teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanden haji, ie wah ndeq teparan haji mabrur, haji berek, kuning teparan niki jaq. Lamun haji mabrur niki jelas perbedaan, terutama mangkin karena berangkat doang haji niki. Ye jelas perbedaan dengan haji saq mabrur dait saq ndeq mabrur. Lamun haji saq mabrur, araq ruen perubahan, ketaatan meningkat, ndeqn pade ruen sendeqman berangkat haji kance seuan saq berangkat haji. Lamun sere parah jaq bisa dipastikan, yakin bahwa niki haji ndeqn teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye lueq baraq niki. Mule julu tiang pedasa. Ndeq ka cerita-cerita mangkat dengah leq dengan ndeq. Leq julu ketaun liwat mu sampun hajah, tiang milu selakaran keno. Pas berangkat. Ape tepite, ya lalu teteh kepeng te doang jari. Ha, nggih. Kesempatan sekali mangkin lamun te haji bedaftar sekali jage tebeng nang mangkin siq pemerintah seumur hidup. Engkah ma tebeng malik siq pemerintah mangkin. Nopun mangka-mangka ma bedaftar ngantih sampai 30 taun. Mun nasib jaq berangkat doang pelungguh, mun nasib jaq. Mun nasib jaq pasti ma berangkat. Dakaq ndaraq kepeng berangkat. Dakaq ndaraq kepeng pire kelueq ndeq ma berangkat. Tiang doang wiq kebetulan tekirimang suruq berangkat. Tekirimang keq vise, mun suruq berangkat, tebeng vise haji, suruq berangkat. Berangkat ni kene angkaq ie no ni ni. Pertame nak kebelen haji ndeq naraq dengan ajah kanak-kanak ni leq Bali. Saq kedue, wah saq kedung janji, araq jaq araq kepeng, laguq yaq kadu beli mobil. Wah saq kedung janji niki sikaq kadu beli mobil. Mu berembe terus? Angkaq berembe ni. Dait saq wah haji jaq endah, sampun haji ni kene. Akhir araq ustaz saq melet laloq, si melet laloq umroh, muk telpon, "Kayun ma haji?" Guru kelaiq niki ya ajah ka. "Kayun ma haji?" Oh, engkah kene kayun malik adiq tuan unin. Tie jaq lebih leq kayun, aneh araq kepeng 15 jute te berangkat. Wah, ni kene. Akhir mu Mare-mare mu borong pelungguh, borong pelungguh jaq Lombok menoq, borong pelungguh men tekene kan. Air merombok sekitar 30-an nyebih, lebih-lebih sekediq. Ya, mangkin leq Mekah taoq mangkin nyeken gawe haji tiang mun naq berangkat laguq wah saq kedong janji de tie butuh laloq kepeng niki, maer siq be. Wah saq be, bisa malik datang jok tiang ke ape siq berangkat ni. Maer kan beli mobil, maer tekadu julu kepeng tie uni. Akhir mu kebeng anu niki, mu kebeng kepeng niki jalan langan tebeng Allah Taala. Mu nie hubungi saya bait anu mobil niki, ustaz niki napi unin terus nie kecen ngeraos aoq aneh. Bait bah mobil niki lemaq kepeng mudi mudian. Wah mule kayun Allah Taala jaq. Mun waktu ma berangkat, yang berangkat doang. Lamun ndeq ma nasib, ndeq ma berangkat berbahasa dengan toaq laeq. Ye jaruen menonton corona wi umur 59. Sugul namen corona. Wah saq rebaq kayu, wah saq siap pinaq jaje, borong berangkat. Ah, taun mudi insyaallah. Engkah corona. Taun mudi malik ndeqman tutuq corona, umur 60 taun mudi pas naq berangkat umur 60 sekeq borong teberangkatan siq pemerintah karena umur sampun liwat. Laguq saq paling penting tujuan tiang pelungguh sami niki sangat sing penting terutama mangkin bulan haji niki lueq dengan saq siq dengah. Ye ndeq kene daraq kepeng laguq mobil pire? Siq lueq mobil niki. Ruen truk dam pire toko bangunan siq lueq. Mu ketuan mang ndeq melet no haji wah mendaftar ndeq mah. Ndeq melet haji melet doang no tuan uni. Mu ketuan tiang langsung ketuan niki. Mentie kelueq mobil, mentie kelueq ke toko bangunan pire bedem toko niki meni. Geram ndeq. Angkaq mukaq bedaftar, pire angkaq berangkat tu ni. Lueqan siq bedaftar jual sekeq tie kelueq apa-apa. Mangkin diminta kene sekat mauq bedaftar, mauq ipuh bedaftar. Mun paran enteng-enteng. Searan haji niki rukun Islam. Napi aran rukun? Ndeq sempurne agame, ndeqman sempurne Islam taun teparan lamun ndeqman tunaian haji. Napi base Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam jelas. Base Deside Nabi onyaq-onyaq, "Man istata'a an yahujja falam yahuj, in sya'a mata Yahudiyan wa in sya'a mata Nasrani." Mampu haji, kepeng naraq siq naq bedaftar. Laguq ndeq bedaftar gale-gale ngonti ngoneq, pokok dah bedaftar. Mangkin araq haji plus karing 5 taun lueqan kepeng siq bedaftar, siq takut naq sugul lueqan kepeng. Sai-sai mampu haji laguq ndeq naraq usahen, ndeq kayun bedaftar, in sya'a mata Yahudiyan wa in sya'a mata Nasraniyan. Bisa saja dia mati dalam keadaan Yahudi atau mati dalam keadaan Nasrani. Naudzubillah, summa naudzubillah. Dait perlu pelungguh sami tanamkan, sai-sai sampun berhaji atau sampun umroh, yakin setulak nilai haji, setulak nilai umroh, sere naq berkah rezekin, sere naq lancar rezekin. Mu silaq be ketuan sesampun haji, silaq mami. Nani enggaq-enggaq kepeng mukaq tulak lemaq ape siq kaq meni nani yak jual motor nani enggaq-enggaq siq kaq ansulan lemaq ape jari motor kaq. Araq saq burung berangkat. Baruq pire ceritaq niki saq leq langan tuan saq joreng niki tiang siq bengaq nani ape ya kadu. Ternyate oleq-oleq kaq araq langan dateng motor bek motor tebek. Rezeki. Ye jelas niki jaq. Manik Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, tam temanikan siq Deside Nabi, tataba'u atau tabi'u bainal haji wal umrah. Ikuti, iringi antara haji dan umrah. Basen ulama, selesai haji umrah, atau selesai umrah iringi siq haji. Tabi'u bainal haji wal umrah fa innahuma, soal haji kance umrah niki, yanfiyanil faqra. Menafikan, ie saq telangan kemiskinan, base Deside Nabi. Umroh kance haji, ie telangan kemiskinan. Ndeq ne ie pebet, ie ndeq ne pebet sebeh kepeng. Mun Nabi bebase, araq tao khawatir? Araq tao tiaq ragu? Ha? Ape teraguan? Lamun wah jelas Nabi bebase, haji kance umroh yanfiyanil faqra wadzunub, haji kance umroh niki meniadakan, ie teteh saq aran miskin, ie teteh dose, ie hapus dose haji kance umroh niki. Kama yanfil kiru khabatal hadid, sebagaimana api menjernihkan besi, ie sinte persi, nggih. Api niki, ndeq bine beraq niki. Oleh karena niki sampunan ndaq takut-takut, pokok bedaftar bae bejuluq. Ni kepeng naraq angen bedaftar ndeq naraq. Mbe yaq kadu kepeng nan ini, yaq kadu beli Nmax apa yaq kadu umroh? Yaq kadu beli Nmax apa kadu umroh unin? Yang ni cerita ni sikit araq batur cerita. Nyeke saq tegaraq tegel kepeng selain aku beli Nmax apa aku beli anu ni. Araq jaq montor laguq mele sesolahan. Yaq kadu beli Nmax apa kadu umroh ni, ni batur niki cerita ke dia. Ah, Nmax dia beli meh. Nmax bayu beli. Aduh montornya. La ilaha illallah. Niki contoh, jadi pelajaran tipaq tiang pelungguh. Justru alem maq lumbar umroh, lumbar haji, lemaq mobil jage dateng. Mobil. Karena sampun Nabi bebase, Nabi saq sin manikan side side Nabi yakin besilaq due dengan haji umroh kance dengan nuntut ilmu, dengan ibadah haji umroh kance dengan nuntut ilmu, pasti tetanggung rezeki side side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan maq khawatir. Bije melampaq ngaji, sampunan yaq khawatir. Lampaq ngaji bije, pelungguh dakaq bedagang leq gedengam, seren lueq bije lalo nuntut ilmu, seren lancar rezeki, seren lancar usahe leq gedengam. Silaq bae. Mu buktian, lamun engkah bije lalo ngaji, engkah bije lalo sekolah, angkaq ni kurang bae dateng dengan belanje. Jelo saq cerita kurang niki nggih. Jadi mangkin sengaq saq bulan haji. Mangkin dengan nyeken berangkat haji, lueq mangkin araq saq mendadak, araq saq kene dianu. Ye aran mangkin saq berlaku basen dengan toaq laeq, haji na benasib, nasib pang. Haji niki na nasib. Intin pelungguh mangkin berdoa ngendeng jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanamkan niat, perbaiki niat, pesolah niat, gugur paling tidak adin araq siq taq bekel taq lumbar haji atau lumbar umroh. Insya Allah lamun wah bulet tekad, lamun wah kenaq niat, araq bae langat tetican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bace ayat kursi, bace ayat-ayat selapuq, surat bace selapuq sampai sugulan surat tanaq. Lamun wah sugul surat tanaq, insya Allah pasti berangkat. Nggih, mu tunas ampure, agung-agung sinampure, sekedar niki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.